الصدور أنت نور على نور، مدحك يشرح الصدور، ذكرك يشفي كل مرضاني، ذكرك يشفي كل مرضاني. Çax û demê we bi xêr û xweşî bin guhdar û temaşevanên Radyo Biyerê FM bernameya Çirûskên Rojiyê digel Seyda Mela Ebdulkerîm Hecî Silêman Îmam û Xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo niha li hundirê stûdyoyê hazir e. Em dibêjin êvara we û êvara Seyda jî bi xêr û xweşî be û bi xêr hatin. Xêr û silamet, Xwedê ji te razî be. Guhdarên delal ji bo wî tevlîbûnê û ji bo wî pirsan 429 101 nimra telefona me ya erdê yê di bin xizmeta we de ye. Hem di riya WhatsApp re di riya nameyekê re hûn jî dikarin pirsê xwe rê bikin. Yê li hundirê welat yê li dervê welat. 093 82 80 81 4 Weşana zindî jî di riya komêntekê re heger pirsên we hebin hûn dikarin ji me re binivîsînin û înşallah em ê bersiva we bidin. Mijara me ya îro ji xwe ew jî girîng e bêguman hem jî di nav di kevana de girêdayî çand û exlaqa ye. Remezan û şerm û sitarî yan jî bêjin xweparêzî. Ramadan el heya we sutur. Gelo çi hevgirêdana wan herduan di navbera hevdehiyê hem jî giringiya şerm û xweparêzên yan jî em bêjin el heya we sutur di ola îslamê de. Gelek pirsên din jî hene em ê baş şîrove bikin Seyda ji me re wê bêje. Di destpêkê de Seyda wekû tê gotin yanî ew hevgirêdana di navbera heya û sutur. Şerm û xweparêzî. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Evdalus salati ve temu teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نتبرأ من حولنا وقوتنا وعلمنا ونلتجئ إلى حولك وقوتك وعلمك لا إله إلا أنت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خد تعالى رجا وطاعته وتبدأ قبول بك. آمين يا رب. وجاردي مزجيني خوش الحمد لله. ديسا قرار فبو يعني فكرنا جامية. الحمد لله أفدهكيت هالي يعني العشر الأواخر. يعني براستي مسلمان تبدأ وكد بيتينا يعني. جبركو قلق دبي جند بي رمضان بي مزقفت يعني ولو تعماي قلق تنا يعني. تعما رمضاني انه بجماعتنا. بله. يعني تتشي ميجي جماعة تتشي ميزيني جامي دا قرتينا يكو قرآن تخوينن ايكو ذكرت كان ايكو تراويح إفارة جماعي ولو خوشترة. يعني راستا فترات شوي وقت به يعني المالخة ولكن الحمد لله. محنك بو قديال الحمد, الحمد لله, لله. إن شاء الله أفدهكيتها لي نجي فضلا وانا الجم خدي تعالى قال لك مظنة إن شاء الله أمي بمسلمانة المزقفتة إن شاء الله أمي درباس بكن تراويح إخوة والميجي إخوة جمع جمعة وجماعات إخوة إن شاء الله تعالى. أم فقرن مجار إخوة سر ستر والحياء. حردو أخلاقنا يعني أخلاقي إسلامنا إيكو أمري ما بهاتية كرن يعني. طبعا كما يعني من ميزان الستر الحالي خوا كأنه كيما. تمام. يعني وقتها مجوز زي سر ستر بالشغلم من ميزان إنه وقت بالطيرة وقت بالدبسكة بي ضلع يعني ناقص هي. تماما. فأفخلق تكملي بهردوكا الستر والحياء وهجرنش حياء بانا والستر جينا بانا. بله هردو تكملين. هجر حياء نبانا والستر نبانا جبركو إنسان شرمش حياء خد ستريني. وبيخمبر دبيجي عليه الصلاة والسلام دبيجي إن مما أدرك الناس من كلام النبوة إذا لم تستحي فافعل ما شئت. أفناج قلتنا يعني نبوته إنه نبي خبرتني قلت عليه الصلاة والسلام إنه ج أنبياء أولو جهايا ما. إنه أفنا وحي بو خد تعالى شاندج أنبياء أرى كانوا يعني خد بيخبرت بيجي عليه الصلاة والسلام إن مما أدرك الناس من كلام النبوة يعني إيه بري ويناجي ونبوة وحية. Fe ev ev gotina hene in lem tef in lem testehî fef'al ma şi't. Fe wextê insan ku yanî heya li cemê hebe, şerm li cemê hebe, em bê kurmancî jî fihêtî hebe yanî wê sitar jî wê li cemê hebe. Rast e. Ji hev dû tên yanî. Fe ji ber wilo yanî peve tê girêdan yanî heye û sitir. Belê. Seyda yanî em van niha wekû hevgirêdana di navbera şerm û xweparêzî yanî ji bêjin el heya we sitir û hevgirêdana di navbera wan de. Gelo giringiya ku îslamî dayî viya her du tiştan çi ye? Em hinekî li ser wê jî biaxivin. Belê. Yanî Pêxember eleyhî selatû weselam dî dibê her dînek xuluqekî wê heye û xuluqê îslamê heya e. Dibêje in hedîsê de inne li kullî dînin xuluqun we inne we xuluqul îslamî el heya men la heyae lehu la dîne lehu. Subhanallah yanî îzen manatu yanî gelkî mesele gelkî muhim e yanî. Ê ku heya li cem nebê dînê wî jî tune ye. Û dibêje her dînek xuluqek wê heye. Ê me xulqê dînê me îslama me heya, şerm. Taban heya bi gelek meaniya tê. İnşallah em ê behsê bikin. Ema pêxember hedîske dî de gotiye aleyhî selatû weselam dibê el îmanu bid'un we seb'ûne şu'be ew di rîwayetkê de bid'un we sittûne şu'be e'laha la îlahe illallah we ednaha îmatatul eza anit terîq wel heya'u şu'betun min şu'abil îman ew şu'betun minel îman. Xanak ew jî dor Ew jî yanî şu'bek bî mane qisme binûdin ji dîn 70 û bid'a yanî bid'a ji siye heta deha ye heta niha ye. Ev bid'a dibê di luxata erebî de dibêjin. Fe dibê dibê yek ji wan e heya. E'la wêna bi ya herî bilind tê de la îlahe îllallah ev efdel ma qalehu ennebiyûne min qeblî la îlahe îllallah we ednaha ednayê şu'bê îman inu te yanî te'dariyê dûrî riya xelkê bikê. Îmatetul eza anit terîq yanî meselen haşa zibalê neavêjê tiştekî ku te'da wê hebe kevirek te dît tu bidê alîkî yanî dibêjê dibê dexele reculun el cennete fî ğusnin fî ğusnî şecerin yanî dibê wilo şaxê darekî ketibû rê de got wela hinek werin lê dibê ew de feşekerallahu leh fe edxelehul cenne ji bo xatirê wê yanî fe tev de yanî îman tev de ji îmanê ye yanî we ev yanî hemû ev şuebê îmanê ne fe heya jî yek ji wa şuebê îmanê ye. Pêxember dibêje aleyhî selatû weselam, Inna Allahe azze we cel helîmun heyîyun sittîrun. Sittîr çi ye? Lafzul mubalaxe mîne sitr. Belê, teşdîd e. A, teşdîd. Yuhibbul heyae we sitra. Xwedê heyî ye. Yanî fihê dike. Hedîsek dî de Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, dibe îza herimel ebdu yeqûlullah azze we cel ya ebdî istehî minnî fe ena estehî mink. Yanî ez fihê dikim ku wa min wê spî be'z bênim. Fe ti jî ji min fihê dibike. Yanî ana mamosta yanî her emrek wek dibê tiştek munasib jê re heye. Yanî tiştin hene meselen zilamê mezin tu bibînê dikê tu bê wela ev ne ne rêza wî ne ye yanî ne ne layiqî wî ne ye ha. Fe Xwedê Teala dibêje dibê ew zilamê ku Pişta te qof bû, ev elameta moyê spî derketin, elameta yanî nexweşî hat, xityarî hat, şepirzayî, ev timam dibêje ev elemat in. Fe dibêje însanê xityar dibê ez fihê dikim wî biezbênim ji ber ku hingî rehma Xwedê Teala heye û Xwedê Teala yanî fihê dike wî ebdê xwe biezbêne. Fe dibêje tu jî ji min fihê dibike. Taban Xwedê Teala dibê Wallahu la yestehî minel heq. Di heqiyê de heya nîne. Rast. Tiştin hene yanî di ilm de meselen heya ne durist e. Divê divê îthnanî la yeteelleman mustehin we mutekebbir. Ê nefsa wî mezin bê, xwe bibînê. Ji ber ku pêxember dibêje aleyhisselam ma zale el-mer'u yeteellem hetta îza qale teellemt fe in qaleha feqed cehil. Ma zale yeteellem hê wek me gotî di hedîsê de min el-mehdî ila el-lehd. Yanî herro yanî tu melûmekî bibê Ve fewqe zî kulli ilmin alîm. Ve fewqe kulli zî ilmin alîm. Fe Xwedê Teala dibêje Wallahu la yestehî min el-heq îzen mana wê ino di heqiyê de gerek mero fêt neke. Gerek mero netirsê. Gerek cûret li cem mero hebe. Evê ku na ilmê no di mustehin ê fêhê dike na ilmê. Mesela nizanê û pirs nake meselen. Ji ber ku heya dike, şerm dike in wala. Taban li vir ne yani ne dirust e. Ev heya xuluq el heya di vî warî de ne ne dirust e. Di warê ilim de. Di cîna de wacib e û di cîna jî. Di cîna de baş e û di cîna de ne dirust e. Fe إن الذين خد تعالى بيجي إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا وفي الآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. إذا إنسان مسلمان خلق بيخمبر بيجي دبي الحياء خير كله أو الحياء خير كله فحياء حمو خيره. فحيائي بلكي يعني قالك تشت هنا مروناكي تشت النباش. يعني او حياة هليك وت يا اما تج نفسها خفيتك يا اما تج خداي خو تج ربي خو طبعا تفيد بك يا انت تشخل كيف هيد بك تمام؟ او مثلا سمعتها خو تفيدك الى اخره يعني. قالك تشت هنا يعني. فبيخمبر دبيجي عليه الصلاة والسلام دبيجي سر مسألة الستر. دبيجي كل أمتي معافى إلا المجاهرين. علنا. إيكو شكرتكن يعني فهيت ناكن وخنا سترينا ما مستا كسني نجنهكار. براست. كل ابن آدم خطأ. وكسك معصوم نينا إلا أنبياء خد تعالى عليهم الصلاة والسلام. فيجي عالمك دبيجي لا تظن أن الصالحين لا يخطئون أو لا يذنبون وإنما إذا أخطأوا أو أذنبوا استتروا. خد فإذا ابتليتم بالمعاصي فاستتروا. تماما. إذا ابتليتم بالمعاصي فاستتروا. فحمو إنسان جنهكار ولكن هناك يعني فهتناكن بمعنى أو خناس ترينا. جبرولوت حديث هذا تكملة حديث هذا بخمبر دبي جعل صام دبي وإن الإجهار جهار شيا أن يعمل العبد بالليل عملا. بشف عمله كريا شو يا دبرك نباش تشتكي خراب كريا ثم بلي ثم يصبح قد ستره ربه. خد تعالى أو استرانديا دبي فيقول يا فلان قد عملت البارحة كذا وكذا. أو دبيجي خد فضح وقد بات يستره ربه في في فيبيت يستره ربه ويصبح ويكشف ستر الله عنه. أو ستارك خد أبيتي سري ضرابي سر خد أبيجي أو خد فضحيني. فجبرولو يعني حياء أخلاق أنبياءنا عليهم الصلاة والسلام. ومطلوبة مطلوبة طبعا. أما أنبياء قدوة نجمرة. حتى دبي دبي سر سيدنا موسى عليه السلام. دبي موسى دبي زلامي كي قل كيف هيتوكو حييبو. دبي جي حييا ستيرا لا يرى من جلده شيء استحياء منه. يعني كسيلا شي نديتيا. يعني كسي وقد بجلدينا نديتيا إلا تشتي الظاهر يعني كسي نديتيا. فآذاه من آذاه من بني إسرائيل. تديت بني إسرائيل قالك تعدلي كرن ورحلة التيه في الصحراء تشل صليب وار قدان. Yani dawa yani gelek tişta lê kirin. Seyyidina Musa ulil ezm min rusul ji ber ku gelkî ezibî bi Benî Îsraîl re. Fedibêje dibê feqalu ma yesturu hâzâ ettesettura illa li'eybin fîhî. Yani heta li vê derece îttîhama wî dikirin yani. Fe gotin gola ji xwe disitirêne ji ber ku eybek di laşî de heye naxwaze kes bibîne. Ji ber ku xwe disitiran nedihişt kes laşê wî bibîne, ew ewreta wî bibîne, ew cildî wî bibîne. Fe wek pêxember gotiye aleyhisselam El heya'u xeyrun kulluhu. Yanî heya dihêlê ana navbera mujtema bi xwe. Yanî gelek tiştê nebaş çênebin. Çima? Yanî weke dibêj wê wê ew fihêtiya ku mayî. Belê. Ew me'elesef em dibêjin. Yanî ew hinek heyaa ku mayî ji ber ku bêhtirê heyaê me'elesef nav xelkê de rabûye. Belê rast e. Berê di nava navbera cîran û cîran de Heme heya bû je fihêtkirin, îhtîram, ew îhtîram û ew hijêkirin û ew teqdîr hemû ji wê heyayê ku je fihêt kirin. Aniha nemaye navbera cîran de, navbera ehla de wilo. Yanî di aîlê bi xwe de, di malbatê bi xwe de, neqebîna kur û bav, keç û dê, jin û mêr, yanî nemaye yanî ev xuluq el heya me'el esef yanî tu derdikevê şar'ê. Wel'iyâzu billah tiştê tu dibînê di ğuref-i newm de tu nabînê yanî. Ev ev tiştê ku em dibînin ez bawer dikim kes muwafiqê wê nanîne. Heta belkî hinek ê ku dikin jî ne muwafiq in. Çi mana wê yanî te pantalonek li xwe kiriye deqek wilo tê de ye ewreta te tê de xuya dike. Sewaen xort e wele keçik e. Îzen ev ne mutewafiq e bi eqliya mujtema re. Bi bi qiyemê me re, bi exlaq bi exlaqiyatê me re yanî. Fe fe me'el esef wek te gotî yanî ev teqlîd e, ev teşebuha yanî bi ecaniba ye wan. Me'el ilm ez yanî vê vê jî ez ê bêjim. Aniha li cem el aîle el malîke heye li Brîtanya. Ti zanê ku munasebatê we çêdibin, munasebatê el aîle el malîke. Yanî Tiqûsê wa ew protokolatê wan e, merasîmê îhtîfalatê wan e, dawabitê wê hene. Çê nabê yani pîrekek ji ber ku carna wilo heflat hefelat zefaf el aîle el malîke em bînin cilê wan e wilo mestûr in. Belê. Yani pêsîrê wa singê wan ne vekirîne ne ne wilo tazî bûn wilo ewrat. Ev çima? Li cem wana di mefahîmê el aîle el malîka de dibe ê ku wilo bike ne el tebeq el raqîya ye. Yanî ne nebîla ye wek bêjin. Ne ji nûbelaa ye temamen. Rehmetullah ala walideyk. Ne ji nûbelaa ye. Ev ê ku wilo dike weke dibe tebeqa mutedennîye ye yanî. Weke dibe ew ê ku ji xwe fihêt nake. Nazirek dûnî li wan. Nazirek dûnî ye. Fe heta ê ku hazir jî dibin, heta ê ku hazir jî dibin. Divê iltîzamê bi va Quyûda bikin, rast e. Quyûda bikin yanî. Belê. Heta tu dibîne Melîka wa Elîzabeth yanî libsê wê ne ne ew libsê wilo fehşe yanî ew moda û serhat û îlâ axirî. New'en ma muhteşim yanî wek te got. Belê. Yanî ev jî yanî tişkî dî jî bi me re me re kişand. Heta mesela dibêje dibe yek carkê gote yekî misilman ev jî mesela heyayê û sitr. Dibê çi manê li cem wa ev yekî ecnebî Brîtanya dibê li Brîtanya ji yekî misilman pirsî. Gotiye de got çi manê li cem wa çê nabê pîrek silafê li hemû zilama bike. Rabû dibê wî gotiye de ê misilman gotiye de dibê ma ma li cem wa melîka wa çê dibê silafê li hemû şeraihê mujtema bike wele hinek muhedded hene. Got na li cem me melike, melîke çê nabê yanî çiyekê werê silafê lê bikê. Melîke esnafên muhedded hene. Meselen el aîle el malîke yek e, meclis el lordat yek e, ev weke dibê ka el muharibîn el qudama ka nizanim çi. Ededan dibê 12 sinif tenê ev mesmûh e silafê li melîke bikin. Ev nuxbê ne. Ev nuxbê ne ev ne. Rabû ê misilman çi jê re got? Got ê me jî Jinê me melîke ne. Jinê me melîke ne. Çê nabê her kes silafê li wa bike. Ê me jî 12 çê dibê silafê li wa bikin. Û jimartin. Û jimartin. Bavê wê ne, zilamê wê ne, kurê wê ne, xalê wê, amê wê. Layê xweha wê, layê birê wê keda îla axirî jimar 12. Îden ku her jinikek, her jinek me melîke ye. Çê nabe her kes were sila ev sitarê ye. Ev ev weke dibê ruqî ya dînê me de ye. Ya civaka me jî. Ma'al esef aniha hinek îtîbar dikin texelluf. Teyib çima baş e li cem wa çima teqeddumî ye û li cem wa cihê îhtîramê ye. Çima li cem me wê cihê texellufê wê yanî. Çima em îhtîrama xusû eqelle şî qenaat û xusûsiyatê hevdû nagirin yanî. Belê rast e. Fe ji ber wilo el heya'u xeyrun kulluhu. Fe dibêje wextê ku ew keçê Nebî Yaqûb wextê ku hatin cem Seyyidna Mûsa aleyhi selam dibê fecaet fecaet ihdahuma temşî ala istihya'in. Dibê hatiye wilo yanî fihêt dike yanî. A ji bo bi Mûsa re bişexilê aleyhi selatu weselam yanî. Dibê yek hat cem Pêxember aleyhi selatu weselam got ya Resûlullah ewsînî. Dibê feqale ûsîke en testehî min Allah kema testehî reculen min salihî qewmîke. Yanî aniha yekî wilo mu'teber were cem te û yanî tu ji pêşiyayî fêhê dikê tiştna tu bikê. Çilo tu ji wî fêhê dikê wilo ji Xwedê fêhê dibike. Taban wallahu heqqu en yuxşa ve yestehî minhu yanî. Dibê di eserekî de hatiye yequlullah azze ve cel ibne Adem inneke mestehyeyte minnî dibê enseytu uyubeke. Însan wek me gotî xeletiya şaşîtiya dike. Wextê ku heya li cemê hebê ji Xwedê, dibê Xwedê Teala ew tiştê ku li bîra xelkê ji bîra we dibê. Ji bo nema bi wê nezirê lê meyzênin. Yanî nezira şaşîtiyê wan e. Dibê we enseytu biqa'el ardî zunûbeke. Ji ber ku di hedîsê de hatiye, çi devera erdê hey însan serê guneha bike, Ew dever şehdebûnê roja qiyametê li ser dê dibe ya Rabbî vîna filan amel li ser min kir. Filan fahîşe li ser kir. Filan fahîşe, filan rezîle, filan guneh, filan. Fe dibê Xwedê Teala dibê yunsî biqa'el ardî zunûbehu. Dihêlê ku erzî ji bîr kir. We mehewtu min ummel kîtabî zellatike we illa Heger ne wilo be we illa naqeştukel hisabe yewmel qiyame û Pêxember de aleyhî selatu weselam dibêje men nuqişel hisabe uzzib. Yanî ya imma tê ji Xwedê fêhd bikî û tê li Xwedê vegerê û tê muraqebe tê bi wê muraqeba Xwedê Teala bihsihê we imma wê roja qiyametê tu muste xwe hazir ke ji hisab re. Fe ev e ji ber wilo li kullî dînin xuluq we xuluqul îslamî el heya. Û dibêjin dibê Pêxember aleyhî selatu weselam Kane eşedde heyaen minel ezra'i fî xidriha. Ezra kî ye? Ew keçika yanî hê keçik e. Berê xidir hebûn, ew ew hewdec weke tu bê dixistine ji bo xatirê starê yanî. Belê rast e. Fe li cem me yanî el mer'a pîrek xaseten yanî ena însan zilam meselen gunehkar bê, muqesser bê keza îla axirî Ew gunehê wî ne te'da li wî li nefsa wî tenê dike. Emma pîrek ku xwe nesitrand û fihêt nekir û derket bi şiklekî ne layiq ne wek ku Xwedê emrê wê kiriye, te'dê li mujteme tevî dike, tesîrê li mujteme tevî dike. Li vir yek bêje teyib çi eleqê we ji min e, ev hurriyet re'y e, ez çilo ez yanî libsê min e û ez hur im. Tiştek heye di di heme mujtemeata de heye. Dibêjinê de ez-zewq el-am. Ana di Ewropa de ma eno îbahiyet el cem wan e. Bes tiştin hene ne yanî weke dibê Xutût hemra. Xutût hemra in. Ew dibêjinê de zewq el am heye. Mesela çi nabe yek xwe tazî bike derkeve şerê. Wê polîs rast in wê bigire yanî. Ev mutenafiye ma el hişme el amme yanî wek dibêjin. Heq el am wek dibêjin. Heq el am a tamam. Rast e. We hakeza yanî. Belê rast e. Ji xwe seyda gotinek di civaka me jî de heye dibêjin te dî dibêjin ne ji Xwedê ditirse û ne ji ebda fedî jî dike. Fe Xwedê Teala me neke ji wan kesan ya Rebbe. Seyda yanî şêweyên şermê yanî ew cihil heya em nav behsa heya dikin yanî çi ne ew ew rengê wê ne? Heya Weke tu bê enwaê wê hene ew xeleka me ji têra me bike biporin seyda. İnşallah Teala. Tamam. Ewelen ji wecihê heya eno însan ji Xwedê fedî bike. Çawa? Dibêje muraqeba Xwedê bike. Wek hedîsa Pêxember aleyhi selam wextê gotine mel îhsan got en te'budallahe keenneke terah. Ke'nûke xwe Xwedê dibînî. Fe in lem tekun terah fe innehu yerak. Divê tu li pê bihseyî. Xaseten ana di heyva Remezanê de ev tişt bi cî tê yanî. A di du e imtîthal ewamirîhi wel kef an newahîh. Ez tiştê ku gotî if'al la tef'al. Ez bi emrê wî bikim û tiştê ku nehî kiriye ez nekim. Dibê pêxember got aleyhî selatû weselam Istehyu minallahi heqqel heya. Dibê heqqel heya. Dibê sehaba gotin qalu qale qulna ya Resulallah inna nestehî welhemdulillah em fêhê dikin. Qale leyse zaka ez ne behsa wilo dikim. Welakin el istihyau minallahi heqqel heya çi ye? En tehfîzel re'se wema we'a. Çav e, guh in, ziman e, îlâ axirî. Hewas û e'dayê di serî de. Tiştê te pê nezra heram nekê, tiştê nebaş nehsênê, tiştê xirab pê neşexilê. We hekeza. Ev e, el-re'se we ma we we'a, wel-betne we ma hewa. Ino. Malê heram. Malê heram di nexiyê de weke dibê hejê hebê weke dibê qaîda sahî temamen texziya te îlâ axirî. Wel-betne we ma hewa ولتذكر الموت والبلى ومن أراد الآخرة ترك زينة الدنيا فمن فعل ذلك فقد استحيا من الله حق الحياء. Yani divê va tişta bi cî bênê heta ku ji ber wilo divê gotina Îmamê Elî ya îmam me teqwa ku et teqwa çi ye ana em bêjin kutibe aleykum siyamu kema kutibe ale lezîne min qeblikum lealekum tetteqûn îzen ew teqwa çi ye ewa ku di Remezan yanî me digihêniyê de sewm teheqiqênê got et teqwa huwel xewfu minel celîl wel emelu bit tenzîl wel rida bil qelîl wel îstidadu li yewmir rehîl. Evna weke dibê mucmelen yanî xuluq teqwa got. Fe teqwallah eno gotiye en yarake tarîfek dî en yarake fil mewdi'i lezî emareke en tekûne fîh we en yeftaqideke fil mekanî lezî nehake anhu. Ev e teqwa Xwedê. Yanî eno tu ji Xwedê fêhd bikê te nebînê ew devera ku nehiya te jê kiriye. Yanî xirabî. Û te bibînê di wî cihê ku emrê te pê kiriye tu tê de bî. Di cihê sedeqê de Xwedê emrê sedeqê kiriye dixwaze tu di cihê sedeqê de bî. Xwedê Teala emrê rojiyê kiriye dixwaze tu bi rojî bî. Xwedê Teala emrê mêjê kiriye dixwaze ku tu li mêj kî. Xwedê Teala nehî kiriye ji meşrûbê naxwaze te li wî cihî bibînî. Haşa fahîşe, tiştê nebaş, tiştê xirab, dizî, te'darî, zulm. Ne, na, ev ciha ne Xwedê hijê nake, naxwaze te lê bibînê, fe divê te lê nebînê. Fe divê tu ji Xwedê fêd bikê ku te ku tu xwe nekê di wa ciha de û di wa wara de. A di duwa ev na bi vî şiklî heya Xwedê. Ev wecihê ewil. Wecihê duwa el heya'u minen nas. Çawa? Ino tu te'dariyê li wan nekê, tu mucaherê bi masiyê nekê weke hedîsa Pêxember aleyhî selam heger te guneh kir newa tu xwe nefethêne. A we el mucahera bil qebîh la yu'minu ehedukum heta yuhibbe li exîhî ma yuhibbu li nefsîhî. Fe ji heyayê ye ino wextê ku tu ji xwe re dixwazî gerek tu ji tiştê tu ji xwe re dixwazî tu ji hevalê xwe ji birayê xwe re jî bixwazî wehekeza. Ev jî weke dibêje ji muruetê ye yanî. Ev ne. A sisî ye el heya'u minen nefs. Yanî tu ji nefsa xwe fêd bikî. Ino effe li cem te hebê. Izzetin nefs li cem te hebê. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam meselen Iyyakum we te'errî. Yanî am hatiye. Iyyakum we te'errî. Yanî ji xwe fêd bike. Yanî ino ev cesedê ha sibe tu diaridênê ji agirê cehnemê re ji bo çi yanî. Wehekeza yanî. Belê sîle. Ji xwe û di vir de ne xesisandî ne jin û ne xort ênî gotî giştî war erê. Yanî ewret ewreta zilam muheddidandiye û ewreta pîrekî heddidandiye. Fezedeyî wilo gunehkarî ye. Belê sîle. Ji xwe seyda deh deq bi me re ne em wan mijara xwe ji xwe me me di va deh deqa de bi dawî bikin jî û înşallah wê baş bê şîrovekirin ji xwe pirs jî hene em ê wan jî vegerînin. Niha em behsa şerm û xweparêzî dikin. Gelo ji bo wî çi yî? Yanî tiştê ku em ê jê encam bikin. Yanî em ê bêjin fedla wê çi yî? Fedla sitr el axerîn. Em li ser wê biaxivin seyda. Kesî Taban derdora me. Sitir gelek suretê sitir hene. Yanî yek jê mesen yek xwe bisitirênê. Ya dî yek starê bavêje ser xeyrî xwe. Ana te dît yek meselen şaşîtîkê dike. Ana ji ber wilo ana di îslamê de fi'l zîna yanî ji kebaira ye yanî muharrem e. Yanî wextê yek pîrekê îtîham bike bi zînayê divê çar şuhûda bênê. Rast. We îlla wê wê hed ser ê rakirin. El celd. Eno qezf el muhsanat el gafilat el mu'minat. Ev li cem Xwedê mezin e yanî. Heta navê kirî qezf el muhsanat. Yani wilo ne ne yanî. Yani eno ne wela meselen her yek were yekî îtîham bike mane tu divê em hed zîna îqame bikin. Yani fetedît yek wextê tu bi tenê bê û tedît wî bistirêne. Yani metlûb e. Ew fi'l guneh e û xeletî ye. Be wê tobe bike. Esa we le'ale. Belkî vegerê. Ema wextê te fedihand derket. Te muşkilek îçtîmaî Te muşkilek îçtîmaî te çêkir. We hekeza. Fe ji ber wilo yani pêxember dibêje aleyhî selatu weselam men setera muslimen seterahullahu yewmel qiyame. Ebeden. Û bil'ekis jî ê ku yekî bifethênê ala ru'ûsil xelaiq roja qiyametê Xwedê Teala wî bifethênê. Allahümme afîna. Amîn. Fe weke dibe her du te yek sitirand Xwedê wê te bistirên. Fe heta jî yekî werê Xwedê innallah heyyun sittîrun yuhibbu sitra. Fe însan jî ino gerek sitar li cem te hebe. Star ma çi mana starê ye? Ew star ew tişta ku tavêje ew paçikê tavêje ser tiştekî. Yanî paçikî bavêje serê û bistirêne yanî. Dibêje hedîsa Pêxember aleyhî selam dibê la yesturu ebdun ebden fid dunya illa seterahu Allahu yewmel qiyame. Illa seterahu Allahu yewmel qiyame. Belkî wextê me teng e jî. Wextê me 5 deq zêdetir mane. Tamam. Fe dibêje min eşerrin nasi inne min eşerrin nasi indallahi menzileten yewmel qiyame er-raculu yefdi ilel mer'eti ve tufdi ileyhi thumme yenşuru sirraha. Yani jin û mêr çi neqebîna wa de çê dibe? Wek dibe mesela kurmancî heye dibe neqebîna jin û mêr behr e. Hemû tişt çê dibe. Sewan xîlafat bin, sewan meselen elaqatê weke dibe zewcî bin, sewan tiştê esrarê malê bin, çê nabe derkeve. Ev yanî bangeke ji hemê malbata de. Ev mesele hanî ev nuqta dibe sebebê xîlafatê mezin di nav malbata de. Yanî heta ku hûn sirrê xwe di nav xwe dihêlin, hûn xîlafatê xwe di nav xwe dihel dikin, ew Xwedê Teala wê we bistirênê, wê we biwefqênê. Emma pîrek mucerred zilamê gotinek jêr got, roja dî giha malbata wê na, malbava wê he û roja dî cîran pê hisahan û roja dî. Şerekî malbatî çê dibe. Ebeden yanî. Encamên ne baş. Temamen. Fe pêxember dibêje Esan bê ev eşerrun nas indallah yewmel qiyame eno neqebîna jin û mêr çê bibê siba bû roja dî zilam herê bişexilê wele jinik herê yanî ew wî sirrî derxê ev na Xwedê Teala hişê nekirî û îtîbar kiriye yanî eşerrun nas. Wek te hedîs kerem kir îza isteînu ala qadaî hewaîcîkum bil kitman yanî sirriyet yanî heta bixwazê ku Xwedê Teala umûrê te biyesirênê ber wilo kitman û sirriyet serê hebê. We kullu ummetî muafa îllel mucahîrûn ew me got ew kesê ku cehrê bi masiyê dikin. Belê Seyda. Seyda ji xwe çi gotinên hebin, çi mijarên hebin wek tê teyîdkirin yanî em di nava wan de hedîsê Pêxember aleyhisselam û gotinê Rebê Izzetê jî Allah Azze we Cel jî ayat û suretên pîroz hene ca. Lê em bêjin hin gotinin hen yan jî gotinê selef salih bin, hedîsê pêxember bin di derbarê vê mijara a şermê el heya de. Em hinekî ser wê jî ji me re biaxivin me bi wê dawî bikin. Belê, yanî hukema di vê meselê de gelkî şexilî ne ji ber ku ev tişt ji hikmetê tê. Hikme çi ye? Dibê tarîfa hikme, en tada'a şey'il munasib fil mekanil munasib fil weqtil munasib. Fe heya û sitir ji vê tê yanî ino her tiştek di cihê xwe de, di wextê xwe de. Dibêje dibê Luqman el Hekîm dibêje ser mesela heyayê. Dibê îyyake we sual yanî ji xelkê parsê nek. Nexwaz ji xelkê. Fe inne zalike yuzhibu ma'el heya minel wecih. Xelis yanî weke dibê perde rû diqetihê yanî. Şerm namêne yanî. Ve a'zamu min hâzâ istixfâfun nâsi bik. Yanî te xwe sivik kir, te xwe kêm kir yanî fe iyyâke yanî te xwe bierdêne. Weke gotinek dibê eşşekwa îlâ geyrillah mezelle ye. Bi rastî jî mezelle ye. Îlla însanek meselen dikarê alîkariya te bike û weke dibê di wî cihî de ye ku tu herê cemê tu jêr bêjê yanî ev na çê dibê. Gotina min qelle heyauhu qelle werauhu jî. Ê ku heya wî kêm bê, wera'a wî kêm dibe. Bê mena eno la yetewerra en yexuda fî eyî şey. Di heramî de bê, di destdirêjayî bê, zimandirêjayî bê, çi bê wê xwe diavêje nav de yanî. Ê ku heya wî ne kêm bê. Ev ji heya kêm hemû tişt çê dibe yanî. Îza lem testehî fef'el ma şi't wek pêxember gotiye aleyhîsselatu wesselam. Û dibêje îza zehebel heya hellel bela. Wek aniha di warê welatê me de, mujtemaetê me. Wextê heya çû bela tên. Meşakilê zewcî, ev telaq û ev xîlafat û ev weke dibê şerê ku çêdibe, ev meşakilê ku di mujtema de çêdibin, ev weke dibê ev tişt deverê ne baş çêbûne di welatê me de me'el-esef yanî. Dibêje yekadu heya'ul mer'eti yekûnu eşeddu cazibiyeten min cemalîha. Heya pîrekê Yanî cazibiyeta wê heye bêhtir ji xweşikbûna wê na yanî. Ana yek xweşik bê haşa û heşê kerema we û yê yê ihsan me dikin û ê me dibînin weqih bê ew cemala wê hemî nexuya ye. Yanî tu naxwazê. Ema yek wilo fêrtok bê welew min cemala wê ne zêde bê jî bêhtir cazibiyeta wê na. Ji ber wilo dibê cemalun bîla heya kewerdetin bîla etr. Ebeden. Werdak plastîkî ye. Telefonek bi me re hatî girêdan Seyda yan hat birîn ji xwe em ê bilez bersiva birakî me dibêje dewalî di nigê wî de ne dixwaze hicamê çêke li ser WhatsApp ji me re hatibû dibêje ca ez di wextê ez bi rojî bim ez karibim hicamê çêkim. Taban hinek ulemaa gotine tiftirêne yanî aftara hedîsa pêxember aleyhî selam aftara saim aftara el-hacim wel-mehcum welakin gelek ulemaa gotiye nafitirêne fema wextê ku yanî sebeb heye yanî uzr heye nexweşî heye الضرورات تبيح المحظورات يعني ان شاء الله çêke tişek ser tune. İnşallah. Xwişka Hêvî dibêje في صلاة التراويح هل نقرأ السورة الصغيرة في كل ركعات أم نقرأ في اثنين أو اثنتين فقط الفاتحة؟ Wextê ku wextê ku suwer qesîra be ya baş ino her suretekî her rik'etekî suretekî kin bixwîne. Û karê yanî ji Quranê jî Quran wextê li pêşiya wê bê karê mesela ji bo xatirê teberruken Quranê ew xitme yanî di dimêjê de ji Quranê bixwîne ev jî çê dibe yanî wextê ku meselen ne ji ber be yanî hafiz nekiriye karê ji Quranê jî bixwîne. Gelekî spas ji bo we Seyda. Em ê spasiya hevkarê xwe jî bikin, em ê duakê jî em ê bi dawî bikin. Li benda me bin guhdar û temaşevanên me rojane demjimêr 5 û rubek em li hêviya we ne jî bernameya Çirûskên Rojiyê li gel Seyda Mela Ebdilkerîm de û em ê bi dawî bikin bi duayekê destê xwe jî hûn jî vekin bi bi nêta qebûlkirinê înşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Evdalus salatu ve temu teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme teqabbel minna salavatana ve siyamana ve qiyamana ve cemi'a taatina ve cealna ya Rabbena min utaqai şehri Ramazanel mübarek. اللهم اغفر لنا وعافنا واعف عنا أكرم نزولنا جاف الأرض عن جنبينا اللهم اغسل خطايانا بالماء والثلج والبرد ونقنا من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة اللهم تقبل منا ما مضى من رمضان وأعنا على صيام وقيام ما بقي منه يا رب العالمين وأعنا على قيام ليلة القدر على النحو الذي يرضيك وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. محمد بدر البدور أنت نور على نور مدحك يشرح.